Yuri, nakapsubasit. And for those who are still watching ito Facebook Live tayo. Thank you so much. And please do like and share our videos. Kan siyempre, apo, dagiti hamping nga nag-subscribe. Iti YouTube channel may, apo, pang-aasiyo ta pindutin niyo apo na subscribe. And then please leave a comment no agbuya kayo iti videos may ta. Ita apo, iti may isang reason no apo nga dire-diretso apo iti panagampayag may iti radyo. That's why we are here because of YouTube. So thank you so much, Apo, in advance kat something nga nakasubscribe. Kat good afternoon, Jovi Baklig, watching from United Christian Hospital, Hong Kong. Binanbantayak to'y tarakang ko, Apo, kung na naay kat lalaingam. Ading, tadida ka pabasulan. Ikinihose dito, Ruiz, good afternoon, Metkenka, Lorna Peralta, Gracia is watching also, and of course, is still watching ni Manang Aida Pascua Clinton, and Benedict Sevilla, ni Manang Ederlina Dalupang, Jerome Cairel, and others, and Cesar Carino, na imbangal daw, kada kayo, nga pambansaang karoba, pakablao man, dagito segundo season Pangasinan, Agyaman match. Segundo ko na naman. Sagunto. Ay, Diyos ko niya, kiti pa nagbasbasa ko. Ulitin ta, pakablao man, dito'y Sagunto season Pangasinan, Agyaman match from Cesar Carino. Asikamat. Juan, na yung pagamalam gayam, kida ako man kakantaon jay kailiw kantola, sagot ko kinbagot ko sa jay Saudi. To'y gayam mo, Florentino Tabag iti Cordon. Wow. Salamat. At di gayam abroad nila kayo na dayta. Bakit na? Ay, bakit na? Kung at damot request tayo kas makita ang by Edna ka nante ay Uncle Elmer of the Iwa Beach, Hawaii, and of course DJ pay RC Dormitory Apo DJ Sisa Street, Sampaloc, Manila. Dating lang iti request at tatay, and kung na mapangkano katagitay Cabal daw and Salvador family iti Hello, Hawaii. Ayan. Ngaro, dati apo iti sonata na paluan na. Kas makita mayan natop katagiti agasawa apo nga agdandan na nga natatagin inanos iti rigat ken ginawa. Kas makita bayati panagdenata kas makita adun naglablabasan ta kas makita masapulta tunggal maysa di kay papanan tipod mo nga ayat kas makita nakapinpintas kalata kas makita agmauwi yung agpailaken ka kas makita ni patay at magsina di kay papanan tipod no nga ayat kas makita aglabas man ti adu at awen awan iti dwa-dwa taliyawenda ken mas daaw ti balay taadwa dumteng tum amay libro't istoryata tapno maamwanda tipod mo nga ayat talyawen detha
And kung nanikab sa nga Greg Tangek, appreciate ko man iti panangi panpansin nyo iti kankantan iti kakaduak nga ikurot. In return, ket i-promote ko met iti Ilocano song babaen iti FB. Siyempre, kagro na ang i-promote ko iti kankantayo nga duwa nga idol from Greg. Thank you, Kapsat Greg, for that. Pintas nga ako. Dumtang-tung. Pintas nga comment na. Amay librot istoryata tapno maamwanda tibod no ngaya talya wendata tapno maamwanda tibod no ngaya talya wendata. And of course, agwiwela tamat nini ng Tesiculiaba of California, USA. Ket anapiti ko na nagtabalong. Ito text line. Ang mga idol naglalaing kita kumanta. Di man pa Yellow Rose, ti kanta nyo at nag-request Bong Blast. Okay, awan ti problema mo. No, dagita laang nga sunsunata. Kat, teko na kon, apo ang tabayanan nyo iti YouTube channel. Mita adulat ta apo iti arareglo nga sonata. I-concentrate ko man talagang pabiligan mi apo iti Ilocano song talagang ikami iti naununag nga kay pawanan na ta hanlang nga dagiti ibabakat lalaki iti kuman kansyonen. So padasen tayo apo nga ringan dagiti tara dagiti ubing at tutubo tayo nga ayatan tayo iti bukod tayo nga sarita. So dagiti apo dagiti sonata mat nga haan mat nga Ilocano ti lyrics ng kaay-ayo ti pato tayo nga Ilocano nga salsalaan itakas kasaran. Okay? Dahil nga rin na mo, it is single Yellow Rose. When I woke this morning, imagine my surprise. On my pillow lay a single yellow rose. I smiled, but when I read the card, the teardrops filled my eyes. It was the only way that you could say goodbye. You couldn't tell me to my face that you had found another. And it never crossed my mind you'd be untrue. So today, as I lay sleeping, you left me here alone, and you said goodbye with a single yellow rose. Did you know that yellow roses mean you love someone forever? And did you know they say forever I'll be true? Why did you have to go astray, leaving throw our love away? Why did you live a single yellow rose? You couldn't tell me to my face that you had found another, and it never crossed my mind you'd be untrue. So today, as I lay sleeping, you left me here alone,
and you said goodbye with a single yellow rose, and you said goodbye with a single yellow rose.